Tere kõigile, kes te olete tulnud tänast loengut siia koha peal kuulema, osalete veebis või kuulete loengusalvestust. Täna toimub viies loengusarjas liikuvusanalüüs ja planeerimine inimmõõtmeliste linnade jaoks, mida korraldab Tartu Ülikooli mobiilsusuuringute labor. Loengusarjas otsime vastust küsimusele, kuidas toetada sotsiaalselt ja keskkondlikult jätkusuutliku liikuvuse ja kestliku linnaruumi kujunemist. Liikuvusanalüüsi transpordi planeerimise kaudu. Loengusarjas on meie külalisteks liikuvuse ja transpordi planeerimise eksperdid ja juhtivad teadlased nii Eestist kui väljastpoolt. Loengusarja on ühendatud Tartu Ülikooli ainekursustega, mistõttu on osad kuulajad siin koha peal ning enamus osaleb veebi kaudu. Kogu loengusarjaga salvestame ning salvestus on järelvaadatav loengusarja kodulehel transportplanning.ut.ee. Kui teil tekib loengukäigus küsimusi, siis palume need postitada Q&A lehel ja saame need siis pärast loengut arutelu osas sealt ette lugeda. Tänase loengut peab meile Hans Orru. Hans Orru on Tartu Ülikooli keskkonnatervishoiu professor ja üks juhtivatest keskkonnatervise teadlastest Eestis. Tema peamiseks uurimisvaldkonnaks on välis- ja sisekeskkonna mõju inimeste tervisele ning ta on keskendunud oma uurimistöös tervise mõjuuritele nagu õhusaaste, äärmuslikud õhutemperatuurid ja müra. Hans Orru on juhtinud mitmeid rahvastikupõhiseid keskkonnatervise uuringuid, läbi viinud üle-euroopalisi õhusaaste tervise mõju hinnanguid ning panustanud keskkonnatervise riskide tunnetamise valdkonda. Ja tänases loengus räägib Hans Orru, kuidas mõjutavad liikumisvalikud linnakeskkonnas meie tervist. Nüüd ma annan sõna Hansule. Ja, ettekanne oli. Aitäh Siiri väga põhjaliku sissejuhatusest. Minu nime juba mainiti. Töötan Tartu Ülikoolis biomeedikumis, peremeditsiini ja rahvatervishoiu instituudis. Räägin täna siis mõningatest aspektidest, mis on siis seotud linnakeskkonna ja siis tervisega. Aga siis võib-olla äkki hakkab tööle vastu, et üks asi, millest siin ka juttu on siis meie liikumisvalik, et millega me siis igapäevaselt siis liikume. Nii, aga oleks pigem. Et mõelnud, mis on tavaliselt teie peamine liikumisvalik? Et mis tarvata, mis keskmise Eesti inimese peamine liikumisvalik on? Ja auto, väga õige vastus. Olete juba teada saanud midagi. Aga miks auto? Et ma arvan, et kogu aeg räägitakse, et auto ei ole hea ja ma peaks autosid maksustama. Aga miks inimesed sõidavad autoga? Kas see on üldse valik kasutada, see on sunnitus? Ja kui sa maal oled, niin sa ei taha nagu keenias sportlased, et joosta 10 kilometrit või 15 kilometrit poodiline ja siis tagasi, et tegelikult sul ei ole keega muid valikud. Aga linnad on nii valikud. Aga miks inimesed siis valivad auto? Mõnus. Jah, mõnus on jah. Tegelikult see peab olema mingi Eesti ministeeriumi koos, see on oma privaatne ruum. Ka meie käisime perega hiljuti Maltal ja siis meil oli rendiauto ja ühel päeval mõtlesime sõidame bussiga. Okei, kõigepealt saad teada, mis need bussipiletid kõik on, siis bussiuksed lähevad lahti ja siis me näeme, et see on nii täis ja me ei mahu siia. Läksime ja jälle tagasi kõpa autosse ja pidime võtma siis auto. Et paraku on nii, et see auto on tihti kõige mugavam. Siis miks peaks inimene siis midagi muud valima, kui see on siis vähem mugavam? Et me võime küll nagu teoreetselt rääkida, et ei peaks käituma nii nagu me räägime, aga on vaja ka, et see infrastruktuur seda siis tegelikult toetaks. Ma arvan, et me oleme natukene siis jäädutama ilmselt. Et kas keegi teist tuli ka mitte autovega pööle? Ja väga tubid. Aga siis autovega tuli, et ma loodan, et põhjusel lõpus siis vaatama harjumusi muutud. Aga võib-olla see ka sunnitud valit on. Sunnitud valit? Jah.
aga no me püüaks nagu testida ikkagi teha, et inimesed, kes siis meiega muud valiksid, et oleks siis järjest rohkem. Ja et see muu valik oleks siis ka igati pidi kerge, mitte niivõrd siis raske, et, no, et ka neid kogemusi on mul mõjas siis on. Et sellised no, meie valikud. Milles siin juttu tuleb? Et tahtmata autotranspordiga, aga ühistranspordiga täpselt samamoodi kaasneb mingi õhusaaste, müra ja kahjuks need on negatiivne mõju tervisele. Millest me püüdame rääkida, on see, et ka positiivses mõttes, et kohegi saa halbadest asjadest rääkida. No, et lapsi kasvatades sa ka kohegi tahad, et sellel halb ja sellel halb ja sellel halb, et vahepeal ütleme ka, et tegelikult on päris hea. Et ka positiivses mõttes, et kui sa midagi muud valiksid, et siis see oleks tervise kasu, aktiivne transpordi valik. Natuke mõtlem selle peale, kuidas seda siis muuta, mis tervise kasu võiks tuua. Ja siis ma toon palju näited ka erinevatest uuringutest, mis me siin teinud oleme. Et seda informatsiooni on päris palju, mis te siin saate, aga ma loodan, et osuselis jääb tervitubli. Või noh, eks see läheb üles kõne slaidid ja see on järe valgutama. Et saad sõltaselt täpsatuda. Aga esimene aspekt on siis uusaaste. Ja siis selle mõju siis tervise. Et mis tarvata, millised haigus näiteks võiks see uusaaste esirõpsuga? Kes veebis on ka juba see saastat, aga on üks nüüd ka teitse inimest kohale. Hingemisteede näiteks. Ja hingemisteede haigused. Seda teavad kõik ka, kas mingid haigused võiks veel olla? Vaimsed haigused. Jah, et vaimsed haigusega on, et stress, aga teistpidi tegelikult need saastened võivad juba teisi ka haiga selle kaudu tekitada siis ka neurodegeneratiivsed haiguse dementsust, Alzheimerit. Südame ja veresoonkonda haigused. Jah, täpselt samad, kui nad jõuavad aju ja jõuavad ka südame ja veresoonkonda. Säilgusid äve teate. Hoopis madal sündikaal. Jah, väga haigus. Väga haigus. Jah, aga sealt võib küll kroonilised haigused. Et siis on suurem, milleks juba hingamiste taastumarist on suurem. Ülle on kõigil muude. Üldiselt kõigil on haigusvaris. Teate, meil on haigust. Võtte nii tervid inimesed, et ei tea. Et väga ja mis on selle asja arvas nagu selline korraduks, et üsna vähe haigusid on, mis pole haigusvastega seotud. Et noh, ka kooliõpilased, et ma käisin ka enda lapse koolis ja nemad pakkusid välja tuule rõuged, siis mõtlesin, jes, et lõpuks pakuti midagi, mis ei ole haigusvastega seotud. Tõkki kõige päin paad meeti tuule rõuged ja uusaste ja tuli välja, et Hiinas on palju uuringud näitavad uusaste perioodide haigestumis tuule rõugedest ja siis suurem. Et see pilt on jäästi läbila, et peast tahtmata siis perega kaudu võivad haigused nagu kiirida, et see ei ole lõusastega seotud aru. Aga jah, et see rind on väga suur, et noh, näiteks silmade ärritus, et praegu Tallinnas on suured ehitustööd, mis läheb tuleb väga palju tolmu, et ka keskkonnauuringute keskuslaeras aparaat ühele päevale ajal konkreetselt mõõtsid, et kui seal mõõtejamas on seal mõni kümend, et siis kohe selle ehitusplatsi juures sõita on tuhat, siis osakest väiksemalt 10 mikrogrammi kuupmeetris. Nad seal autosid siis mööda ja see paiskas õhku on ja võib öelda, et see on nagu hea mõõtmine, aga teie eesvalt näitab see seda, et see jalakäija, mis seal kõndib, tema saabki 1000 tolle hetkel. Et see ei ole kuskui kaugel mõõtejamas, vaid otsus seal saastuse kõrval on ikkagi need probleemid olulised suuremad. Nii, et see ring on jah päris lai. Et see on nüüd selline hirmus pisi graafik, aga mõningad asjad ma räägiksin teile siit lahti. Et see on, et mida me aeglast ka teeme, et me teeme sellist tervisemõju hindamist. Et kui me teame, kus võib on saastetase ja millised on eelnevad, siis seosed tervisega me saame hinnata seda potentsiaalset siis tervise kahju. Ja selles uuringus me vaatasime eraldi uusaaste ained, nagu siin on siis kohtkütte, heitgaasid liikluses, teed on liikluses ja siis muud allikad ja siis erinevad aastad, mis meil
siis toodud on. Ja ma rääkisin võib-olla sellest kahest sellisest trendist, need arved siin liiga palju, et mis allikad siis olulised on. Et kus õhusaast rohkem tuleb, et liiklus, aga kõik liiklusest tuleb saast ei tule saadest mootorist. Et tegelikult, no, et see Eesti andmed põhjal ütleme üks kümnendik, aga samas Skandinaavias nad ütlevad isegi veel ja rohkem tuleb siis sellest, et rekkid kuluvad, teekatte kulub, pidurikettad kuluvad, et see teenitab. Tekitab väga meenikest tolmu. Ja et ühtepidi need reeglid lähevad järjest pehmemaks ja see näitab, et see tolm on tegelikult siis peenemaks läinud. Ja kui me tuleme naaspressid juurde, siis nemad tekitavad eriti palju siis tolmu veel. Aga heitgaasid umbes samaväärse tervise meil on siis kohtkütte ja testid siis haigütte, mis meil on. Ja siis muud allikad on mõnevõrra siis vähem. Noh, väikse reservatsiooniga võiks need arve võtta, sest et see põhineb siis meie nii-öelda emissheitkogustel, mida siis erinevad ettevõtted raporteerivad, aga need andmed ei ole alati väga hea siis kvaliteediga. Need suurusjärgud on õiged, aga võib-olla on see muudahõlikad osakaal siin võib-olla siis pidult liiga väike. Ja kui me vaatame ka erinevalt piirkondasid, siis Tallinnas on suurem valmis siis liiklusel ja vähem teistel allikatel. Ja kui mida viimane lähme, siis suurem rolli on siis teiste allikate. Mis on positiivne asi, et ma näeksin positiivselt tuleb ka rääkida, et tegelikult õhukvaliteet on järjest paremaks läinud. Et ka siin, kui vaatan viimast 10 aastat, 2010-2020, et siis umbes veerandi võrra on see tervisemõju vähenenud. Mis on tegelikult väga hea, et seda me näeme ka sellistest tunnetuse uuringutest, et õhukvaliteet ei peeta nii suureks probleemiks kui siis valem. Ja ka mõte on andnud seda siis näitav, et miks võiks olla see projektsioon aastani 2030. Meil on praegu arvamused väga palju tuleb elektriautosid. Siin paraku see muutus on suur, aga see võib ka sellest olla, et need andmed, mis meil on, ei kajastu nagu nii palju. Kui siis ka praegu Eestis on nagu suhteliselt vähem need elektriautosid kui siis kuskil mujal. Elektriautod ei ole täiesti saastevabalt, ma just ütlesin, et ka rehvide kulumisest, teekatte kulumisest tekib saastet ja see ei kao elektriautodel ära. Isegi mõnevõrra rohkem kui siis tavaautodel, et mõne elektriautod on natukene siis raskemad. Kui kellegi aimu, kui palju ta auto kaalub, ei ole olevatusid, aga nagu üks, mis ütleme, keskmine auto on 1,5 tonni, siis näiteks Tesla X-Car 2,5 tonni. Ta on suurem, laiemalt rehvid, kõik see tegelikult kulutab siis tegelikult. No, pigem on ka, et need autod lähevad järjest suuremaks ja ka rehvid lähevad laiemaks. Aga mida laiem peab, seda rohkem tekitab potentsiaalselt siis tegelikult. Siis tervisemaja uurimiseks, et kui me tahame õhusaastet seostada, siis tervisemajadega on kaks sellist perioodi, kus me mõjusid saame vaadata. Et me räägime ka sellisest akuutsest mõjust ja kroonilisest mõjust. Et krooniline haigus, sellist asja olete vist kuulnud. No näiteks krooniline haigus on astma, aga teatud päevadel on õhukvaliteet halvem kui teistel päeval. Ja see tuleb eeskätt ilmastikus. Et kui on tuuline ilma, siis kuub ära. No, kui on hästi seisev õhk, siis see õhusaaste jääb sinna seisma. Ja need konsentratsioonid on siis oluliselt siis suurem. Ja kui see näiteks see krooniline haige, noh, ta võib olla astma, ta tegib astmoog, aga ta võib olla ka kõrge vererõhk. Seda me veresonte lupjumine, ateroskleroos ja nii edasi. Et siis see haigus võib tulla päeval, kui on hästi palju õhusaastet süvenud. Et noh, astmoog tekib ei ole hullu, aga kui on see südame haige ja ta tegib infarkt, ta tegib insult, siis tegelikult võib ta selle tagajärg ära sulle. Ja seda me nimetame sellistest episoodide siis uuringuteks. Et kuidas me sellest uuringut saame teha? Et selles samas mõõtejaamas iga päev mõõdetakse saastet. Aga samaks, et paneks Eestis ka kirja iga päev, kui palju inimesi sureb. Ja see ei ole iga päev sama arv. On erineval ja siis me vaatame sellist korrelatsiooni nende vahel. Siis kui täna on rohkem saastet,
kas siis täna homme üle on suret rohkem inimesi või siis järgmistel päevadel. Et see lääd on inglise keeles on lääd, eesti keeles on nihe ja see tähendabki see nihe 01, näiteks on täna ja homme, see nihe 02 on täna, homme ja üle homme, siis see periood. Et see akuutne mõju on suhteliselt selline kiire tõusaste puhul, et see mõju on pigem siis järgmata päevaliksu. Ja siis aegridadega on meil Eestis kaks uuringut oleme teinud, et üks oli siis aastal 2013, see on eelnevalt aastat vaatasime ja siis nende sama erinevates aastajad üks nendest on siis sellised eriti peales osakesed, mis õhus on, et nende puhul ilmnes siis siin järgmise päeva suhe, mis tõusis, siis see uuem uuring, kus me jõudsid pikem periood, et siin me osakestega mõju on näinud, mille pärast ma ei oska ka täpselt öelda, et võib-olla sellest olla, et meil ongi suhteliselt madalad asemed ja võib-olla sealt akuutset mõju ei ilmnegi, aga ilmnes mõju sellise ainega maapinna lähedama osoon. Need osoonikiist, osoonikiht sõna aletatud võib-olla kuulnud. Et meil on kahte osooni, et üks on hea osooni ja teine on halb osoon. Et kui ta on seal kõrgel osoonikiist, siis ta on hea osoon, ta kaitseb uue kiirgusest, et ei tegeks me näha. Aga kui ta on siin maapinna lähedal, siis mingab ta sisse ja siis ta on halb osoon. On hästi reaktiivne kaos ja siis tekitab jälle ka oksutatiivselt stressi, et siis et hästi reaktiivselt aktiivselt ühendel, mis siis rakusurma tekitavad põletike ja on ka jälle reaktiivse mõjaga meie süsteemile. Et oleme näinud, et sellistis episoodide puhul on siis see suremus siis suurem. Siis transpordi liiklusaastega saame vaadata ka pikemaajalisi mõjusid. Ja kui me inimese oleme pikka aega siis jälginud, me saame neid geokodeerida, olete sellist sõna olnud. Et teame, kus inimene elab ja siis on ka meil õhuslaste kohta sellised kaartamennad teha. Siis halliga on need inimesed, keda siis ei olnud seda mängus ja musta ka oli. Ja noh, mida me sellist vaatame, et kas seal, kus on rohkem õhuslaste, kas seal on siis ka haigestumus siis suurem. Ja noh, seda me oleme siin Tartus ka näinud. Või siis kas inimesed elavad siis need, kes elavad tiheteriks või tänaväres, et kas need on rohkem siis südameinimesed ja näiteks kõrged pärevad või see risk on suurem. Et mis me peame rääkima ka riskidest, meil on sellised pängendad nagu suhtused, riskid ja šantside suhted ja tavaliselt need jäävad uusaste puhul näiteks ilmselt 20% kanti. Ehk siis ongi, et kui me võrdleme inimesi, kes elavad ja teised inimesi, kes elavad, kes elavad, siis on 20% suurem siis tõenäosus, et ta saab suhendud. Et see ei tähenda, et see on garanteeritud. Et lihtsalt sul on suurem tõenäosus. Ja see haigeks võib tähenda need inimesed, kes elavad täiesti puhtas piirkonnas. Noh, et Võrus ja Põlvas on ka väga palju tervise probleeme. Et ei ole nii, et Ida-Võrumaal on kõik haiged ja Lõuna Eesti loodused on kõik tervised. Et see maailm on kaiks natuke publitseeritud. Siis teine tegur, et kui te vähemalt ka küsimused, siis võite küsida ka. Et teine tegur, mis transpordi kaasnud on müra. Ja kui me nüüd oleme ka mõelnud selle peale, et ka näiteks tervisemõtte kaegused ja kui palju inimesed üldse räägivad, et siis see müra osatähtsus isegi suurele maailmas. Tähendab, et õhupäeid, et on tegev langenud. Aga mõralasemad on tõusnud. Ka müra koormistamist jõuaks seal. Ma näetan, et kõrgult kaartelis näitan neid mõjusid. Iga viimast, kui ta nüüd suuremates linnades Tallinnasse Tartust tuleb teha müra koormistamine. Ja siis hinnata, kui palju inimesi siis nende erimate mõralasematega kukutub. Nüüd viimase müra koormistamisega Tallinnas jõudus kui selline asi, et numbrite järgi läks kõik väga palju paremaks. Mitte sellepärast, et mõne tasemel on langenud, vaid need toolikud muudetud. Seal oli diskussioon väga pikalt, et kui suur paneel maja on ainult otsa seinaga täna, et kas siis saame öelda, et ta on võralikas piirkonnas venit. Keskkonnaministeeriumis leidis, et ei saa öelda. Euroopa direktiivi peaks siis ütlema eelnevalt, et me tuleti need majad ikkagi täies maus, siis võralikas piirkonnas olemaks. Aga nüüd seda muudet ja kuna Tallinnas väga palju suuri mõju,
et siis nende inimeste mürataseme siis langesid. Ja kui sa seda ei tea, siis saad ju raporteerida, et olukord on paremaks läinud ja vähem inimesi puutub kokku põrjumata siis mürataseme. Kuigi tegelikult see mürakaart läheb nii-öelda järjest siis punasemaks. Mis tervisemõjud on siis mõraga seotud? Noh, ma arvan, esimene tuleb teil ette kuulmislangus. Et suur mõra kuulmislangus. Aga kas võiks veel millega olla? Unetehed. Jah, jah. Et katsus on magadrenge, kui mingid autod mõeldus vedavad. Ja nende unehetega on veel teine paradoks. Et näiteks üks mootor on segelt mõeldud öö jooksul. Et kas sajab üles? Võime. Jah, võime. Jah, aga kas sellisel mõrakaardil päästub? Jah, et ongi, et kui sa pikkaajal muudad, need pikkaajal keskmised, et siis see tuleb absoluutselt välja. Aga inimestele ärib just selline mõrakaardusrikkus. See on pidevalt mingit pool seda, kui seda ära harjuda, aga kui see on aeg vähemalt mingit suured mõraallikad, et siis tegelikult keskmiselt sellest tagapalju siis ei tõuse. Ja noh, et ongi, et mõra on see, et kui sa oled siia maal ja siis aeg vajad seda mingi rekka mööda või aeg vajad lihtsalt kuskid miinipõidlased tulistatud. Et siis ei väga palju mõnes keskmised ei muutu, aga inimene on sellest tegelikult väga häiritud. Sa oled nagu harilis vaikusega ja järsku käib mingi kavakusega. Teematud selle peale. Aga keskmise järgi on kõik alla nende lubatud siis piirväärdust. Nii, aga siin on neid mõjusid siis väga palju siis rohkem. Et sama häiritus, unehäirid tegelikult viib ka sellele, et me näiteks sööme rohkem. Et kui sööme selle ajal on, et see on suurem suur tõenäosus sõige. Et ma üks doktorant rindava, et pean selle diabeedi ja kehakaalutõusu teemadega ja seda me ka siin Tartus ühes uuringus siis tegelikult ka näeme. Samamoodi seda me haiguste riski siis suurenemist. Et need mõradasemed ei pea üldse väga suured olema. Mis me, noh, kuidas teil on, kas Tartu on mõralikas? Pigem ei, aga sõltub, kus sa elad, et tõenäoliselt Riiad enam on piirkond, see kõige müravikam kant, sest liiklusmüra vaatas väga raudite jääne. Ja, et selle võrduse jõudu ma pärast lõpuvalgune tagasi, aga ütleme, et on selline keskmine. Et noh, on kohti, kus on see probleem, kus on jah, suhteliselt väike, aga noh, tegelikult mingi irgusmüra ikkaseni. Et olemata sellest tegelikult väga paljusid neid mõjusid ikkagi näevad. Nagu uusõhte puhul oli see väga tihe tabel, et kus me selline tervisemõju hindamine, et siis ka mõna puhul paar aastat tagasi meil tervisemõju hindamise. Ja meil on tervisteadest on nagu valitsud, kas see 55 detsibelli on see ohtlik tase, aga meil on pigem praegu isegi kuskil 53-52 detsibelli. On see, et kus me saame öelda, et juba tervisriskud tekivad. Tegelikult Eesti mõradasemestega üle poole Tallinna ja Tartu elanikest puutuvad kokku. See ei ole mõned üksikud inimesed, aga noh, me harjume selle ka ära. Öise mõraga on ka tegelikult päris palju puutuvad kokku, aga on isikud ehk siis oluliselt rohkem siis kokku, kes on siis rohkem siis häirinud. Et kui me võtame need samalt üks selline metoodike, mida seminaarides pidamist ei pädugi, siin isenesest mingi müstiliselt suur juht ei ole, aga ikkagi 100-kümned juhud on ju, siis häiritud, siis enam-vähem iga kümnes inimene on sellest mõrast häiritud ja unejärjed on umbes igal siis 40 elanikud Tallinnas või Tartus. Ja nad siis märkivisväärselt on. Et see, kui sa korra ajusel üles rõgad, et see on unehäiriga mitte, et see on nagu küsimus, aga kes ei saa korralt magada müradatu, et selline on siis märkis on unehäiriga. Et see on ka korda une küsimustikud enne sellised spetsiilised asjad, aga see on riskihinnang. Mõningati lõpsud ma rääkisin nendest rahvastikuvõistlust uuringutest, mis me teinud olema, aga see on siis selline riskihinnang.
näidati, kui suured need siis probleemid siis arvutus on. Ja poliitika kujundatele siis, et konkreetsed arvud mingi hästi. Nii. 650 inimest sureb. See on nagu hästi arusaadav, kui me räägime, et šansside suhe on 1,21, et seda on väga põhjustam siis mis. See, mis sellise tervisime on minna väga suureks plussiks. Kuigi noh, see usaldus väärsub need arvud. Me on ka need 5% usalduspiirid on ja sellised asjad juba statistikas sinna ka olnud. Ja need on üsna tegelikult laiud. Siis selles samas uuringus me vaatasime ka, et mis nagu meetmed seda rakendada ja kui palju see võiks siis parandada seda situatsiooni. Et üks neist meetmetest oli siis piirkiiruse ees vähendamine. Et see on siis Laagna tee Lasnamäel. Et kui seal praegu noh, piirkiirus on 70, seda siis vähendada 50. Piirkiirus 70 tähendab sõidetakse 80, siis piirkiirus 50 sõidetakse 60. Ma olen sama teeb välja, et 20 kilometri pärast siis see vähendada seda seal. Et noh, need elanud otsad, et seal ääres väga palju ei ole, aga ikkagi umbes 70% enam muude mõjude puhul raske liikluse ära viimine. Võradabki kraanid ikkagi umbes suuruselt viiendik oleks seda siis mõju. Ja noh, natuke me oleme ka juba kaardistanud selles mõttes, et kui valmis oleks inimesed piirkus alandamiseks. Ja noh, varjuvajad on, aga samas ma näen ka väga palju inimesi, kes siis ütlevad, et see oleks positiivne näide. Eest, et ka näiteks seal jalakäijal, et on nagu vaks vahet, et kas see auto siin on pärlas sõidab 50-ga või ta sõidab 40-ga, 30-ga, et juba see mõradas oluliselt noh, mitu korda võib siin langeda. Võimalt korda oli siis kindlasti. Et detsibelid on, siin ma ütlen ka, et see on logaritmine skaala. See, tegelikult see vahe on nii, et kui 3 detsibeli muutub, et siis 2 korda siin kaas siis muutub. 6 detsibeli 4 korda, 10 detsibeli enam siis 10 korda, 20 detsibeli 100 korda. Hästi suured on puhul müra muutuste vahendamine. Me tundub, et need vahe on sellest väikesed, aga see 50-70 vahendamine saja vahendamine siis mõralasemine. Aga miks siin skaala on vähtud, et tehagi need arvud natukene siis väiksemaks. Väga nagu peaksime, et me nõudis peale, kui me peaksime siin juba miljardidest rääkima, kui me siin oleme. Aga et nüüd oleks paremini siis hoomutanud. Et otsed inimesed natukene juba hakkavad mõtlema, et võibolla see ei ole nii kald. Ja Kalamäe on sellega siis üks katse päris elust. Et kui siis eelnevalt auto sõitis keskmiselt sellele juba 10 minutiga, kui oli 50 kilometrit tunnis, aga nüüd läheb ta kuskil 11-12 minutit. Minu arvast on see ka täiesti müstiline. Nii-öelda vähenemine saab ikkagi nii, et sa vähendad, aga eriti palju siis aeg ei muutu. Et kas see sujuvus on, et sa sõidab sujuvalt selle läbi või siis sa sõidad, ootad, pidurdad, sõidad, ootad, pidurdad. Et see oleks nagu igati pidi jääga. Et see koht tekiks ka vähem, kui auto on kiirendanud sellel tegustel ja piirautamisega on rohkem kaos. Kui noh, meil on nüüd jällegi riiautod, et seda siis salvestavad. Aga mõramõttes on ka ühtlaselt liigunud, et pidud ja kiirendi. Siis mida me püüame siis rohkem pussida, on see aktiivide liikumine. No, ülikoolis on ka näiteks liikumislabor, et me juba ka laste ja aiaste koolist inimesed hakkasid siis rohkem liikuma, et need tekiks sisse harjumus. Pääst tahtmalt, kui sa oled tööl käid, olid kuhugi maal, sul on lapsed, et siis on see kõik raske. Et see harjumus, tegelikult raskem osamis ja harjumuse muutus. Et kõik tundub hirmutav. No, kuitsi peletust me näen, kui see pole see kunagi siin on ikka väga hirmus tegevaks, et kust seda taab, palju seal maksab, kus need bussiliinid lähevad, mis see kaart tähendab, kuidas ma siia raha peale lähen, siis mingi isikustamine, et see on kõik raketi teadus, kui sa esimest korda seda teed. Ja see on see auto olemus, et sa oled arvinud selle, kistud sinna peale, mis tegelikult ja kerastab. Aga loomulikult on sellel aktiivse liikumisel päris suur tervise kasu.
et suurusjärk iga päev 30 minutit. Et see artikli, et ma enam päev vaatasin, et umbes kui see terve elu oli iga päev 30 minutit aktiivne, siis ikka umbes aasta elad kaugem keskmiselt. Võib-olla üks aasta ei tundu väga palju, on ju. No kui sul on juba vanem inimene, siis ta mõtlen, et äkki oleks ikka pidanud olla. Aga rohkem püsib siis aktiivne. Aga siin on need erinevad listidega siis ka toodud. Jah, võimalik tegelikult, kui sa pidevalt tiibud ikkagi jaa või jätaga või vist nähtadega, et siis see, su kulusid on ka ikkagi väiksemad. Noh, päris null ei ole põhjuksed. Et kui sa kõnnid, et siis ka jalamad kuluvad ka rohkem on. Ja jalgratta hooldus täpselt samamoodi maksab ja kui sa oled Tallinnas, siis ühistransport maksab on. Et aga ikkagi need kulusid on siis väiksemad. Aga mis on muidugi see positiivne, et need inimesed on ka õnnelikumad ja rõõmsad. Et ratta sellest ei tule, et pahuled inimesed rapelima. Võist väga paha ilme on. Aga auto roolis on ikkagi väga palju ärritunud inimesi, kes pidi ühistranspordiga püsima. Mis tervise kasvuses selleks võiks tulla, et siin on erinevad haigused. MI on siis infarkt, myokaardi infarkt, südame infarkt, insult ja stroke, üldisemad südame veresõnumavälgused, südame rütmisagedus, diabeet, rinnavar ja keskkoormus. Ja siin üldisemate füsioaktiivne, siis kui sa oled nii-öelda ühest kohast teise kohta liikuse füsioaktiivne. Ja siin on kõik need suhtsed riskid on siis ühed väiksemad. Nad siis tegelikult ühest siis väiksemad, tähendab, et see on positiivne. Et kui see risk on suurem, siis ta on nagu negatiivne, aga kui on ta väiksem, see on nagu statistiliselt mitte olulised, et ta peaks jääma siis ka nendest piiridest siis ühest väiksemaks. Aga võtse, et see üldpilt on see, et seda on siis positiivne mõjus siis tervisele. Ja need uuringud tuleb juurde. Need on siis, et meta-analüüsist tuletajad läbi poolt. Kui sa võid näed üks uuring, et sa mõned erinevad uuringud kokku ja siis igas uuringus on näiteks see sama risk ja siis saan ka spetsiaalne arvutusmetoodika, et kus sa võtad arvesse need hoiuspiire, valimisuurust, see ei ole päris keskmise, on siis kaalutav keskmine. Aga kas ta sama, neid riske on võimalik, et selline HIIT, nimetus on HIIT, et kui panna VHO ja HIIT, et siis on võimalik kasutada sellist vahendit, mille abil siis hinnata, et paned sinna füüsilise aktiivsuse ja siis muud näitlejad ja näiteks näitab, kui suur tervise kasu siis tuleb sellest aktiivsest liikumisest. Et sama jõusaste puhul ka siin tuul olemas. Müra puhul on olemas Euroopa piigudirektiiv, mis on pannud Eesti ühes keskkonnaministeeriumi laevuses. Need vahend on tegelikult olemas, et alg on see, et poliitika kujudel, et väga võimalt ei kasuta. Tegelikult need ei ole see raketiteadus. Võib-olla kõige raskem on, millise suhtuse riskud on siis valida. Aga see tuulis ka see risk siis olemas. Mida nad Stockholmis on siis ka päris palju uurinud, et mis tervise kasu tuleks, kui me need liikumisviisis vahetaksime ja kui suur potentsiaal on olemas erinevatel liikumisviiste. Kuidas teile tundub, et kas 30 minutit tööle rattaks, et on realistlik? Tööle kasu tuhtsid. Et minul on tegelikult sama arvumus, et see 30 minutit on ikkagi üsna optimistlik, et pärast seda see kindlasti peab ennast pesema või siis kuivatuma. Mul on näiteks, mina olen tähtpärjasse biomeediku või mille, et kui ma sinna lähen, siis on nagu väga hästi, ma lähen heidiseks, aga kui ma peaks, kui ma keskmine stadiale ja sealt juba arvustan, siis biomeediku ma lähen, siis on juba probleem, siis ma olen juba hiiline, siis ma pean midagi sellega tegelikult. See sõltubki linna kontekstist, kus me seda normaalseks peame.
ja mis on ka see reljeef, et Tartu kontekstis pool tundi on juba päris pikk maa, Tallinna kontekstis enam ei ole, Helsingis tegin seda igapäev, et ka siis oli ka dušju. Et täpselt see kontekst loodan. Ja siis seal kas seal treeniga. Aga meile on siis abimootoriga jalgratad, siis kõnes nähtavad kõne vähem. Võib-olla siis see lähe sisiliseks. Pead mõtlema ka kogu peale see riid, et see ei ole mõelda. Teinud inimesed küsivad, et kas sul rattaga sehtis külm ei ole, tegelikult on hoopis palav. Ta ongi pigem sa paned liiga palju riid, et seal peab. Ta ongi, kus sa visid, et liiga, et siis tegelikult nagu suusaldades meie reakka külm, mis sest, et ma olen. Külmas siis keskkonnas külm. Aga see on siin võimalik. Et on nii nagu üldse liikuma hakkama, siis on esimesed samad kui rasmid. Ka inimene kõndima kuhugi hakkab, siis ka 30 minutit. Meil ei tundu, et 2 kilometrit kaugel või 3 kilometrit kaugel. Meil tundub, et see ei ole kõnditav. Näiteks ka minu enda instituudis paraku enamus inimesi sõidab autoga. Mis sest, et peremeditsiini ja rahvatervise instituutid arvavad, et kõik on seal väga tervislikud enne, siis ükski inimene seda bussiga. Meil on üks vanaproua, kes 80 laborant, kes nüüd enam ei tööta, tema on ainult bussiga sõitis. Nüüd on meil null bussiga sõitis. Siis mõned paar üksipad jalgrattaga sõitis, et üks inimene käib jalaautoga, kus nad lähedal, ma ülen seda kõik autoga. Mis sest, et mõni tuleb kesklinnast, mõni tuleb Tammelinnast, pooltest kilometrit, 2 kilometrit. Tegelikult ka siin Tartu ülikoolis me ei ole mingid näidis eksemplaarid. Ka läbivalt nagu läbilegi ühiskonnast. Et on ka siis Tartu ülikoolis väga potentsiaali on siis ikkagi väga palju, et Tartus saaksid kõik inimesed jalgsi liikuda või siis jalgratega. Ja kui Riia mägid on suur mägi, siis maailma on see suur mägi. Ja ema ei ole ka suur jõgi. See meie tähtis, et küsid, et see on teil jõgi või. Nii, kuidas seda uusaastat ja võna on kõik seda siis tegelikult vähendada? Et üks võimalust on vähendada siis eriliitid ja emissioone. Et inimesed kindlasti tahavad ju Teslat lamada. Aga võimalust on olnud sellised väiksemaid elektrisedekud, mis maksavad päris 10 korda vähem, ei ole peaaegu siis 10 korda vähem. Küll on liikumiskiirus, minu mõttes on ka see mopeedautokant, et 5-60 km tunnis. Aga see on, et on väiksem kaaline. Tegelikult need repid on siis väga palju väiksemad ja täis elektriline. Et seda ta võistest tegelikult ka hankida. Ja parkimine on ka poolselt lihtsam. Sest keskmiselt autos on üks koma reisilt. Ja ma ei pea, automaks tõenäoliselt on ka selle üsna väike, et ta elektriline on ja kilovatte palju ei ole. Võib-olla neid tuleb siis rohkem. Et Mari-Jussi oli teil ka ju ilmselt rääkis, et kas ta sellest rääkis ka, kui suuri autosid Eestis ostavad? Ühes ettekandes ta tõi välja, et keskmine Eesti on aastat 20% suure mootuga keskmine Euroopu. Kui autopoodi minna, siis esimene asi, mis mingi ütleb, et ei see uus auto on kui suurem, aga ta ei võta rohkem kütust kui vana auto. Mul meeldib ikkagi suurem. Ma ei taha mingit sellisest isikisest istuda. Kui ma olen ikka kõrgel ja suurem väljavaade, ja Eesti liiklusturvalisus ka meie mõelest andmekoon, et siis inimesed võtavadki kahjuks suuremad autod. Ja parkimisruumi on ka meil ikkagi üsna palju. See Euroopa suurlinnas oled mõlgikud autod on väga üksvise vastas. Päris suur probleem on kõhel hetkel, et okei auto, aga kus ma seda panen? Kui sa on kuhugi panna ei ole, siis sa hakkad ikka mõtlema, kas ma seda siis vaja on. Nii, siis elektriautot õhusaaste mõttes on nad head, sest nad tekitavad lõusaaste, aga ikkagi nad tekitavad kordades vähem bensiinimootoriga siis autot. Elektriautot tekib ka seda isegi,
aga see tootmine on linnalist eelma. Nüüd seesama põlevkivi elektri tootmine. See võib olla mingi aeg natuke taastus energia. Ma ei tea, kas tänase päeval põlevkivi elektrite toodet, aga talvel siin toodeti. Et ikkagi see on kõrged kostnud ja taju suure territooriumine ära. Aga see sama auto on siin täna on inimese kõrval. Kui tema seal kütust põletada, siis see saaste jõuab otse inimesi. Et ta ei suuda siis ära sisaldada. Kus see õhukvaliteedi paranemine tuleb, on üks faktor, et meie autod on edes puhtamad. Et nad ka autotööstus on nõudnud, et praegu autod, mis müüakse, on sellised numbrid, euro 6, aga mõlemad autod on euro 5, aga päris vanad autod on euro 4, siis väga vanad autod on euro 3. Ja need järjest karmistuvad, et praegu räägitakse juba euro 7. Ja teinekord nende nõuete täitmine on päris raske. See ei ole selline kerge ülesanne. Aga see on nagu õhukvaliteedi mõttes on see siis hea. Kui me saame ka su seadad, siis katalüsaatorid ja dieselmootori on kübeme filtrile. Ja need ka on võist filtrid, mis seda vähendab. Siis see praegu tegeldakse ka aktiivselt vähem saastavate rekkidega siis nii-öelda müümisega. Et mul mõra juures sõrstu tuleb ka üks piltses ehvi märgistusest. Et seda õhusaaste märgistust ei ole rekkidel peal, aga on nõuded juba tegelikult ka seda mõõdetakse. Et ka need õhusaaste hulkasid sealt kaudu praadakse vähendada, et nad rekkid oleks vaiksemad ja nad ka vähendikitaks siis õhusaastel. Kahjuks ei käi need nõuded naastrekkide kohta. Et naastrekkidel ei ole mõra märgistust. Ja ma õhusaaste märgistus ka täpselt samamoodi, kui ma tekitan seda ikka väga palju. Maksustamine, mis Eestis on ka praegu väga elanud diskussioon, kuidas maksustada, kui palju, et mida me tahame sellega saavutada. Üks eesmärk on kindlasti riigieelarvet täita, aga seal on ka võimalik nügida natukene, et kas inimesel hakkaks ostma nii-öelda puhtamaid vähem saastavad autosid, kas nad hakkaks rohkem elektriautosid ostma, kas maksustada ka vanu autosid. Noh, seal on nagu selline paradoks, et vaesed inimesed sõidavad vanemate autodega ja siis me tekitame sotsiaalsed probleemi. Et siin ei ole hea lahendus. Aga ka peavad olla sellised madalas ostada sellega siis soovid. No näiteks see või siis ka kesklinna sõitmine maksustamine, no näiteks Londonis võib paarkind ja maksimalt kesklinna sõita. Ja siis päris kesklinnast peab olema see euro 5 auto vähemalt. Euro 6 nagu ei ole, euro 5, aga võibolla see euro oli ka, võibolla see ka 6, mul on toimest läinud. Ma tõesti, et ainult uued autod peab olla, see on päris kesklinnast. Ja see käib busside kohta ka, et busside on kaasad, et erilandsed nõuded. Ja mul meeldib, et Tartus on ka kaasibussid ja Tallinnas on ka kaasibussid. Et seal ka jällegi tegi vähemalt tegelikult seda ausaasid võrreldes diiselmootoriga. Siis linnaplaneerimises saab päris palju ära teha. Aga siin peab ka valima, et millised nagu täna me teeme, et milline seal siis haljastus peaks olema. Ja siin on natukene paradoks, et me kõik ei saa. Et noh, mida me vaatame, kas me vaatame õhusaastet või me vaatame siis müra või vaatame näiteks kuumalained. Et kuumalained suhtes näiteks suured puud on kõige valemikid, et ta varjab kõige rohkem. Aga õhusaaste mõttes, kui on suured puud, siis tegelikult see takistab see õhuliikumist ja saaste ka ju nii kergesti siis ära. Et müra mõttes, kui on näiteks sellised hetkid, mis on hästi tihedad, need võtavad natuke rohkem müra kinni, need võrreldes siis suurte puudega. Ja mitte midagi läheb siis õhusaaste mõttes on kõige parem, aga müra ja kliimamuutuse mõttes on siis kõige parem. Et võib-olla selline madal haljastus, et see on tegelikult siis kõige parem. Aga ta peab olema ka lehtedega, et näiteks lehepinnale ka aastaseks siis jäävad. See on ka oma, et teadus, et mida me peaks ka mõtlema. Kui siis ka selline paradoksaalne näide, et puudega on ka õie toodmõisk. Ja näiteks Norra
üks allergiaselts toetas kaastike liigutamist. Korrelt, kui nad ei mõelnud selle peale, et kas kui on ju suur allergiat tekitab, on ju taib, aga siis hiljem need inimesed raksid. Sest mina ei mõtle, et allergiaselts jõudades nii kaskist. Aga inimesed ei mõtle selle peale. Aga meil on siis need natuke nüüdima. Mida saab müra vähendamiseks teha? Tähest arvata, mida vähem liikus, seda vähem müra. Aga seda on nagu kõige raskem saavutada, aga need autod muutuksid siis vaiksemaks. Elektriautod on natukene vaiksemad, aga jällegi enamus mürast läheb sellest rehvimürast. Need rehvid peaks olema vaiksemad. Teekate materjalidele saab päris palju siis seda mürkida. Et need uued tänavad on vaiksemad ja ka kui sina tekid augud, see kahtlik on probleemine, et see ka kõik jällegi tegelikult suurem. See transferiitlus ja selle on vajad elanduses, see on küsimused, kuhu pidades panna. Nii piirpiiruse vähendamine, siis paremad piirused või müra kindlemad aknad. Stockholmis on nüüd üks juhus, mille me siis terviseteadlased ka tugevad vastuseisid, et inimesi peab minnele seeks rohkem. On ka prognoosid Tallinnas, et oleme nüüd oletavale 300 000 inimest juurde siin lähema parim aasta jooksul. Kuhu nad panna? Ei ole väga palju tühjumaad, et tegelikult iga juhul hakkab põhjudelt see täis. Aga meil on ka nõmmud, et siis enne teatud suurte magistraalide kõrvale ei tohi ehitada, sellepärast, et seal on mõradatelmalt kõrgemad, kui siis elumoolest on siis lubatud. Aga on tulnud sellisena ja tähendase peale, aga panem siis mõrakindad aknud. Et siis või niimoodi ei kuule seda mõrst. Umbes mingi poolest kuud tagasi ma olin Saaste kooli lennujaama hotellis ja see on üks vaiksimad hotelle, kus ma elus olen olnud. Sest, et ma nägin, mis lennukid õhkutõusid seal tees. Kõrval oli suur magistraal, aga täiesti vaikne topelt uks oli ka veel, et koridorist ka mõelda kuulnud ja ei tee üksest vaikust. Aga kas inimene on näinud toas? Ja tegelikult inimene on ka tänaval. Et saad hotellist, okei, et sa kohal oled, kui sa elad tegelikult, et siis ongi, et tuppa on vaikne, et saad välja jälle, siis on mingi suur magistraal. Ja aga tervise teadus, et see ole Eesti probleem, teadus, et väga välja poolt. Lootsis täpselt saamoodi, et nad lihtsalt saa rääkida mingitest tervisemäevadest, aga nad inna otsustas, vandi kõikile mõrakindad laknud, et ei ole juurde. See viitsme sõna tuhande autoga magistraali juurde. Ja võist me teravist ka kõik nii hästi, kui meil siin Eestis tunni. See on sama probleem, aga nii. Nii, aga see on jäänud selline rehvi siis märgistus, et siin on, et praegu on jäänud inimesed juba rehvid ära vahetatud, aga tegelikult on võimalik valida siis vaiksemalt siis rehvi. Ja et see on nüüd, ma olen see mingi suve, et jah, et see on pisikene rehvikene siin. Aga siin on, et kui ta siis kütust võtab, näiteks CO2, mis on jäänud rehvi valikus sõltada. Siin on see, kui Eesti ta peab, et siimast tingimust, et siin on see mõrad, et see peab olema. Ja 69, 72, 67 ja 73, et sellised vahed on täiesti olemas. Aga näiteks see 16 peab ja vahe ongi 4-kordne, siis mõrad selle mõrad. Kuidas inimesi pannab tiisemalt siis liikuma? Et mida ma olen proovinud, et ka tadist peab seda toetama. Eks siis eilise mänimistele öelda, et hakkab nüüd kõndima. Et mida ma ka ise olen tähele tulnud, et võitakse autoteed, tulevad sinna autot, võitakse sinna jalgratide, tulevad sinna jalgratide ja pidakse kõndide korda, et siis hakkavad ka selle inimesed kõndima. Et täpselt samana inimesed vajavad, et see pariski oleks selline, kus oleks mõnus siis kõnda, kus oleks ka vähem mõra juhusastet. Nüüd see peab olema see ka odavam, sest või muud variantid. Näeb mõne paratta ringus kasutada ühistransport. Aeg on ka väga oluline komponent.
No, Tallinnas võib-olla kõige paremini on ka toimib need ühistranspordi rajad. Et siis, et kui sa näed, et sina oled seal kuskil hommikus ja buss rahulikult seda mööda, siis hakkad mõtlema, et äkki ma oleks ka seal bussiga. Ja noh, kui sa seal autos oled, et siis sa tegelikult ei mõtle selle peale. Et äkki ma säästan mingit raha või ma ei osta seda mõnega jaoks kuupiletit. Ma ei tea, palju Tallinnas see ühistranspordi kuu kaart on. Laps on mis 20 eurot. Ja siis tasuta, aga mõned inimesed saavad neid osta ka. Need, kes pole sisse kirjutatud. Need peavad need igatahes siis osta. Aga kui sa sisse kirjutad, siis tasuta, aga tähendab inimene ikkagi, et sinna ei lähe. Noh, et inimis. Kohati see tasuta ühistransport on seda inimesed võib-olla siin paarlenud. Kaasad saavad inimesed saavad kasutada seda ja sa ei taha olla sellised inimesed, et siis ka. Ja mida peame ka teadvustada, et see on parem sinu tervisele ja sellised ka, et parkimiskohad oleks võimalikult kaugu. Et selle kohta mul nüüd kohe vast üks näide teile ka, et vaatan võib-olla paarisse ma mõeldes, et kui lähen varsti üle. Siis mis ma mõen ka siia juurde, on siis rohealad nende kasutervisele, et ma olen seda ka teata, aga Barcelonas on selline IS Global, see on ka selline suur keskkonnatervise ja uurimiskeskus. Ja nüüd nad tegid juba paar aastat tagasi sellise vahendi, millega siis hinnata Euroopa suurema 86 linna uusaast mõra ja rohealade siis tervise kasu või siis kasu. Et kui me vaatame uusaastat, et siis meil on päris hästi. Seal on meil pigem puhtumalt olgas. Kui me vaatame müra, siis ma olen umbes keskmiste olgas. Nii mõistele nagu see ei tundu. Aga mis te arvate, kuidas me rohealad suhtes oleme? Kas keskmisest paremad või halvemad? Tartu seda oli seal Narvas. No, nagu see ütleb, kuidas mõõtad seda. No seal on mõõdetud NMDI-ga, siis sellise roheindeksiga, mis siis satelliidi pealt, kuidas ta siis punast valgust tagasi tegelikult. No ma ei tea, kui on suve, et siin oli kui on hästi jälle. Kes kõik arvavad, et on hästi? Kahjuks mitte. Et see ongi üsna müstiline, et meie tundub, et kõik on väga roheline, kui me võtame ennast teistega, siis tegelikult ja mitte. Et 866 nagu on selle tabelis ja esimene on siis 86 kilovatt, aga me oleme tagapoolt 865. Et startu. Tallinn on isegi veel kaugem positsiooni, meil Arvo oli. Mäletab, mis see eesotsus oli. Mingid sellised linnad, kus on see palverendumid Santiago de Compostela, üks nendest, Aga mõned Skandinaavia linnad, et tegelikult ikkagi suur linn, isegi kui ta on kopenud, siis võrreldes väiksemate kohta tegelikult ei ole praegust. Ka, võib-olla see NVD pole alati kõige paremini, aga üldiselt ongi, et suur linnad on pigem näed seda tagavad. Ma mäletan, et see aadress on siin, et pärast võttes, et vaadata, kus need linnad siis asuvad. Ja mis mõjub, seal on seda natuke suuremalt, et see ka, et ühe Euroopa projekti raames ühes arendajat on mis kohad linna siis tuleks ja need indikaatorid oleks sinna siis mõnevõrra siis juurde, et rahaline arendus siis seal on. Et ma paarist asjast, seda ma näitan ka ja siis ma paarist asjast lebisin üle, et siis võib-olla mainin on tasse. Selles samas mõõnjad me tegime siis ka siin Eestis ja Tartus, aga me võtsime ka sellise indikaatorinnaga siis rohe ebavõrdsus. Et see tuli nemagi ka pooli uuslikult, et me siin andmetega mängisime, et proovisime erinevalt indikaatorid välja tõletada. Ja see, et kui me võtlime keskmist, näiteks Tartu inimest, nende inimestega, kellega siis on kõige rohkem rohedust, just nende elukoha läheduses. Et miks see 500 meetrit on see, et sinna nagu inimene läheb suurem rohelus. Et sul võib olla Tallinnast Paljassaare poolt täiesti roheline, aga inimesed ei satu sinna. Või siis nad peavad sinna autoga minema. Et
Tihaste luht ja kõik sellised toredad kohad on, aga noh, seal käivad kümned inimesed, seal käivad sajad ja tuhanded inimesed, tähendab inimesed, et peaks olema seal elukoha läheduses. Ja siis paraku üks suurema rohepavastusega piirkond ongi Tartu. Et see sama Ihaste luht ja Tartu ja spordipark on ja et kõik on väga toredad asjad, aga samas elukoha läheduses ei ole väga palju vähemalt. See surve ja seda vähendamiseks on ka päris suur, et siin on siis südalinna kultuurikeskus on ja et kus siis tegelikult enam pool sellest pargis peetakse täis ja ma tegelikult tegelikult siis maja siin on muruplats ja siis nagu selline üks suurem siis terviklik park. Siis teine, millega ma ka natuke sealt olen siis sanatooriumi park on ja kus ka planeerime juba siis olemas. Ja et on veelikult laiemalt vaadata, siis selle ole rohelise. Tartu ülikooli õppuanetud, aga Maarja Vise väli on üks rohelane ja teine on siis see sanatooriumi park. Seal on veel omavad teooriad, et kui suur peab olema see rohelane, et ka näiteks tuleks inimesed 500 meetri kauguselt, kilomeetri kauguselt. Et mida väiksemaks ta muutub, seda lähem, et inimesed ennast sinna siis tulevad. Nii et ei ole meil rohelised nii Eesti, kui meil tegelikult püüame näidata, kuidas meil siis tundub. Siis paar näidat, millega ma ka olen natukene kokku puhtunud, kus me püüdsime natuke nügida need asju. Et üks oli siis Tallinna teadlema. Et aastal 2016 oli siis selline, et nii projekteeritakse asjale käiku. Me näitasime, et seda on ka positiivne tervisekasu. Aga siis tuli kommunaalamet. Et selline asja pole üldse võimalik. Tallinna kõik saab täiesti umbe, et kus vidased ära võetakse ja kõik läheb väga siis halvaks. Ja Tallinna linnapea Mihail Pervat ütles poliitikuna, ja me peame asju kaaluma, et lükkame selle projekti natukene tulevikku. Et mitte nii, et me ei tee seda, vaid poliitikud ütlevad, et lükkame tulevikku. Tartu linnas aastat tagasi arutelul ka mina oli üldplaneering. Nii palju ettepanekud läksin sinna sõdima ja siis alguses tee kimbatusse, aga siis kogenud poliitik ütles, ei, me kõige kaalastame, aga kaudselt. Nii kui leved otsusel, et ettepanekud arvasse ka kaudselt, lükkame tulevikku. Ja praegu ongi seis, et see on tulevikus kerras. Ja see väga hea tee. Aga mitte praegusel hetkel. Natukene asjad paremaks läinud, et kui me seda mõjuhinnangut tegime, siis me vaatasime Google Street View, et kui palju Tallinna kesklinnas seal nagu Pärnumaate alguses, Narvamaate alguses ja mõned suurema tõenud, et palju seal jalgratuled on. Tegemist on siis juuli keskpäevaga, väga palju silm väike paistab, palju võis olla 700 tagasi jalgratuled Tallinna kesklinnas. Kas viis või kuus, mis asjalugu on selles, et üks oli siis, üks jalgratur oli siis kahe Google Street View pildiga pealt. Mida kas viis või kuus, kuidas seda siis arvustada. Nii, sellest liivisin siin üle. Siis teine, kus me avasime ka sellest positiivset tervise kasu, oli siis harjuma liikumisanalus. Kus ka tekitada siis kiirtramme ja mis võibolla selline huvitav aspekt siin ja oli see, et mis tervise kasvuseks tegelikult võiks sellest tulla, et tõus vastutatu väheneks siis pea 10 varajasel. Müra puhul oleks siin 0,6 ära aitavad surmaastus. Aga ütleme, see kõige suurem kasu tegelikult tuleks sellest, et inimesed oleks natuke rohkem püsivad aktiivist. Siin on 10, siin on 1 ja see suurusjärg on erinev. Aga 3 korda rohkem isegi sellest mõrast oleks siis aktiivsest liikumisest. Et isegi inimene peab palju kõndima. Ka kui ta kõnnib juba sinna bussipeatusesse või trammipeatusesse, kui ta kõnnib sealt ellelis peatuskutki, siis sinna tööle kõndab, siis ikkagi väiksid minutid tulevad igapäevaselt. Ja juba sellest püüsilised lõikumisest on kasvab. See on väike nügimine. Ja
see küsimine, kui see projekt on siis tulutõus. Kui meil on ka metoodikat makse valjustuses, küsiteks inimesed, et palju teate makseks ma nõus, kui tõusaselt oleks vähem ja mõraselt oleks siis vähem. Ja pidaks pakub 20 eurot, et siis, siis kui me selle tagajärjel nagu hoiame näha siin mitmed juhud, et siis tegelikult näin. Väliskulud vähemised tulevad lõpuks siis päris suure. Nii, ja siis kokkuvõtteks. Ma arvan, et teiga võib-olla enne teadsed te arvasite, et see oma lõusest on väga on negatiivne tervisele. Et see on maailmas väga hästi tõestatud ja tegelikult on ka meil Eestis see tõestatud. Aga tõestatmata tuleb seda jälle inimestele meelde võetada. Et noh, kui sa ei räägi sellest iga nädal või iga kuu, et siis see kipub meelest siis ära minema. Ja teinud ka otsustajad ei ole kursis, et mida eelnevalt on siis tehtud, kuna inimesed muutuvad ja informatsioon on siis tegelikult palju. Aga õnneks on meil selline tehnoloogid, et millega on võimalik need heitid ja mõra vähendada, et praegu ütleme, see, tegelikult see vähenemine on sellest olnud. See ei olnud sellest, et inimesed vähemises autod, et see tegelikult autokasutatud järjest suurenev, aga õnneks need autod on siis puhtanud ja vähem siis mõrad tekitavad. Seega kahtnud tervisekasu, mida me siis ka teie hakkates edasi kommunikeerida on, et me kommunikeerime teide teeva, et siis peärmise kommunikeerima. Ja kui isest on olemas võimalused, et neid liikumisvalikud siis natuke nügida, aga see on päris suur väljadus. Et noh, taas tahtmata peab tekitama ka ruumidega, noh, teiste liikumis viisidele. Ja noh, näiteks, mida ma olen ka öelnud, et seminaari väga Genti linnas, väga lihtne meede, et tänavad, kui tänavad remonditakse, siis uus tänav peab tulema 10% kitsam ja 10% meil minema roheliseks. Tegelikult ka ma ise olen mehtuse tänaval ja mõni aasta tagasi tekitati nagu enne oli seal kaks sõidurada, aga nüüd tekitati sinna kaks sõidurada ja siis need teeti kitsamaks ja sinna tuli juurde kõratada. Miks üks kitsam sõidurada on hea? Selle loeva mõistes. Ja kiirus läheb alla, et ja laiem see tee on, et seda kiiremini haatud sõidurada. Ja niimoodi me saame juba loomulikult seda kiirust vähendada. Maailmõistus on meil ju väga laiad teed. Maanteed on väga laiad ja omud täna on ka väga laiad. Et see tähendab, et vaneme võtnud suumi ära jalapeljatelt jalgratoritelt ja annan väga palju siis vaatada. Tihti öeldes, et me ei saa teistmoodi, et meil on sellised projekteerimise normid enne. Aga nende norm on ju võimalik muhtuda. Et see on nõmpi, et see planeerimine on ka palju siis autokasutaja aspektist. Aga see on ka loomulik, sest planeerija on siin autok. Ja saaks mõtlema, kuidas mulle ei ole parem. See peab seda tegema nagu jääda otseselt, vaid sa võid alati. Nii et selle kaks praegu minu poolt kõik, et ma olen aru, et me olen äkki arutele võimalus ka poole mida küsimust. Jaa. Väga suur, et tähtsime kaasa arva loengu ja mõtlema panemate ideede eest. Aga võib-olla siit kõigepealt, et kas teil on küsimusi? Mina küsin. See, et kõik ei saa, et kui me saakski haigustus võtta, siis täna võib paremust teha. Ei saa korraga müla õuse aasta päevda ja ka see päeva kuumasaari. Millel neist siis nagu kõige rohkem vajaks vähendamist, et mis on kõige suurema tervise kahju kaasa? Ja kõige suurema tervise kahju, kui müra jõusaastmed, see jõusaaste kahju on suuruse jääb suure. Siin on ikka selle aspoodi juures, et ta päris juhul 10 korda ei ole, kui 7 korda mõeldi hinnaks siis suurem. Aga kui me vaatasime ka seda kasuanalyse, siis tegelikult kõige suurem kasu oleks see, kui saab inimesed aktiivsemalt liikuma. Seal tuleks nagu see kõige suurem potentsiaal. Ja ka teistpidi, kui inimene aktiivselt liigub, siis ta ei seda autoga ja siis ta ei tekita kõrvusel. See on see saab inimesed. See, et oleks varm juhu või talvel kasub juhu sellest varjusel. Talvel ei kasub, aga
aga jah , et ma ei ole seda mõelnud , et need pood tuleb seoses pärast maha võtta . et see ongi probleem , et puud on , torud on tähtsamad kui inimesed . see oli Haapsalus , Tallinnas Proksi tänaval . me ei saa torusid vahetada ilma , et me ei teeks lageraiet . siis tähendabki , et puud on torud on tähtsamad kui inimesed . võib-olla on vaadatud , peaks teistmoodi ikkagi vahetada , aga see kõik on kallim , et noh , on tehnoloogiaid neist olemas  või siis panna siis sõidutee alla mingi tarvud või noh . et haljastuse hea mõju ilmneb hästi palju just suve või vegetatsiooniperioodil , et kõik need suured puud kukuvad varju , kui on soojasaared , sa rääkisid lehestikust , et mis just , et see roheline leht või lehemass on see , mis müra summutab ja et esteetiliselt on ka ilus , et meil on roheline mass ja võib-olla mitte võrad , et aga võib-olla ma autokülgima kõige rohkem just talvel , et kuidas siis haljastusega sellist talvist autoliiklust vähendab ? No mingid uuringud on ka , noh , et seal on ka erinevad , see on ka eraldi teadus , lehe absorptsiooni , mis on veel , et need osakesed siis lähevad sinna pinnale , need absorbeeritakse ja siis me leidkas need absorbeeritakse , siis keerulised sõnad . aga siis on ka , meil on digiallid puidu . tegelikult seda on uuritud , et ma nüüd peast ei mäleta , et kui suur vahe oli sellel lehel ja okkal , aga põhimõtteliselt ka need okkad mõlemad on siis vähendavad , aga no see tekitaks jällegi , kui ma ema olen , et väga suur nagu siis pahameelt , et noh , üldse lehtede kokkuvarjamine on juba väga tüütu , aga okaste kokkuvarjamine . Need okkad ei langi . no mingil määral need vahetuvad . okaste koristamiseks on juba käbid on probleem jah , komplektant sinna juurde kuulub . uus vahetab nii palju aasta tagant , sest ma ei tea . mitte taias , mingid ohtlased ära kuivavad ja kukuvad , käbid on jah tõesti seal . aga mis sa ei pea , sa võid neid lügada , et ei tekiks käbisid . aga no isegi näiteks seal suurte teede ääres need kuuse tükid on lumedad , eks ole , et see oli ka enda jaoks liiklus probleem , et neid on ka juba harjutud , et . siis ongi , inimesed on asjad . jätkuks üks küsimus , et sa tõid välja , et mis on see noh, kasu inimestele , tõid välja see nagu minu jaoks üsna nagu abstraktne või kaugele ulatuv , et nagu üks aasta inimesed elavad kauem . aga et kas on mingit sellist rohkem nagu inimestele tajutavat sellist näitajat , mida saab neile öelda , et kui sa liigud nüüd aktiivselt , siis sul on , noh , sa tõid välja , et inimesed on õnnelikumad , aga et noh , mis need nagu veel need asjad on , et mulle tundub , et see harjumuse muutmine on nagu lihtsalt nii raske , et see , mis inimesi seda tegema paneb , peab olema kuidagi hästi nagu kogetav ja tajutav ja nagu üsna kiiresti märgatav . et see nagu muutus tuleb , sest et noh , kui nüüd teada , et nagu , et see algus on alati kõige siis raskem on ju , et kui sa seda tulemust näed juba nagu kiiremini , võib-olla siis see muutuse nagu harjumuse muutus tuleks ka lihtsamalt , aga et kas nagu on mingeid selliseid näitajaid , mida saaks nagu välja tuua või mida saaks nagu ka mõõta ? ma arvan , et hea kaalu vähenemist , seda ma numbreid ei oska öelda , aga no kehakaalu vähenemisega on seda seostada aktiivset liikumist ja see ei ole kiire . nojah , aga see , et mis nagu paneks selline , noh , ka selle nagu keskkonna mõjuga või noh , nendest uuringutest , mis sina teinud oled . aga no pärast muude asjadega on see ikka natuke kiirem , et kui inimene on krooniliselt haige on ju , siis teda on lihtne hirmutada , et sa saad need kahe kuu pärast infarkti enne kui sa suitsetamist ära lõpetad on ju  aga no, nende muude puhul ei ole nagu nii , et okei okay, , et see on kohe kõndima , oota , kuidas sa tead , et sa saad kahe kuu pealt infarkti üle . no sellised lühipõhjalised , noh , et ma ei tea , täiesti absurdne näide on ju , et kui muidu on nagu 5 korda aastas nohu , et siis sul on ülekaal on ju või noh , mingid muud sellised nagu sagedasemad haigused , et noh , võib-olla sellised pikad kroonilised , et noh , need ei ole kõigil on ju , et noh  enamusel autosõitjatest ei ole neid haigusi , onju . ma ei tea , et keegi oleks nüüd nohu uurinud . ei , ma just nimelt täiesti absurdne näide lihtsalt , mis iganes muu haigus . et ongi nii , et noh , mida rohkem sa uuritakse , need kroonilised haigused ,
või astmaatikud on ju . Aga astmaatikutega on nagu ka nii ja naa , et seal on ka jälle , et kui nad seal tänaval kõnnivad , et siis nad võivad seda astmahoogusid sagedamini . kuigi aktiivse liikumise tõttu vähem , et seal nagu väga suurt kasvu ka ei tule näiteks astmaatikutele . võin öelda , et neil ei ole stressi , et sa sõidad ja kodunt tööle jalgrattaga , et siis sul see tööärevus või läheb nagu koju jõudes ära või noh , mis iganes nagu sellised vaimse tervise nagu kasud . et kas selliseid on nagu uuritud , et noh , just , et mis see paneks nagu inimesed harjumust muutma ? ja kindlasti on , aga ma pole hästi kursis nendega . õhusaaste müra vaimse tervise , et selle . olen küll , et me inimarengu aruandes ikka peaaegu , kus me käsitlesime neid teemasid , mis nüüd praegu hiljuti oli , et sellega ma olen vähemalt kursis , aga kui palju on täpselt , ma arvan kindlasti , et vähemalt . et aga võib-olla see on väga hea idee , et noh , et see vaimne tervis ja probleemid järjest süvenevad , et inimesi , kellel on need probleemid , on rohkem , siis tähendab ju see keskkond praegu pigem soosib nende teket . Ma mäletan ühte head näidet , ma ei mäleta , kes seda rääkis , et töötas ka just selles samas pargis , mis sa tõid välja , mis on see Riia omad lõpud , mul ei tule praegu see nimi meelde , onju . sanatooriumi park , onju , et ta iga kord läks pargist läbi , läks koju , et tal ei ole ammu nagu need töö , need rasked mõtted nagu ära läinud , et kui ta ei oleks sealt läbi läinud ja neid kauneid lilli seal tee peal näinud , et siis ta , noh , tal ei oleks nagu sellist ütleme , tööstressist nagu puhastumist seal tekkinud on ju , et ta nagu selgelt oskas öelda , et see päästis tema nagu vaimse tervise on ju . seda on tõesti palju see on tõesti põhjuslik seos on selle taga . Hans , kas teil on plaanis või kas sa oled juba midagi sellist ka teinud , et mitte ainult ei projitseeri tuleviku õhusaaste muutust , nagu sa täna näitasid , vaid ka tulevast mürasaaste muutust või müratasemete muutust ja kliimamuutust , temperatuuri muutust , võib-olla ka haljastuse muutust ja teinud selliseid nagu tuleviku projektsioone . ja me veel lisaks teame , sa rääkisid Tallinna näitel , et 20 aasta pärast voolab Eesti sinna kokku , aga ka muidu meil rahvastikus ja rahvastiku paiknemises toimuvad muutused , et kas sa selliseid tuleviku vaateid oled ka teinud ? müra puhul ei ole . see on hea mõte , et me võiks müra puhul seda teha  kliimamuutuste suhtes oleme , kui temperatuure vaatame , et siis need praegused kliimamudelid Eestiga tähendab seda , et kuumalainete mõju on suurem , külmalainete mõju on väiksem . ehk siis see suvine suremus tõuseb , aga talvine suremus väheneb , et enam-vähem 50-50 , et või siis mõni ütleb 50-60 , aga see läheb ka , mõni uurimisrühm ütleb , et see suvine suremus , see tõus on suurem kui talvine , mis mõni ütleb välja vastupidi , et ma päris täpselt ei tea . see on küsimus , mis kommunikatsiooni me saame anda . tavaliselt me ikka kedagi nendest probleemidest , sest ma nii palju räägin , et see tarbimise olemus ikkagi ka langeb . kui suur see praegu on ? talvel on nagu sa võtad need aastaajad , et siis talvel ma , ta on üle , noh , talvel on ta , nad ei ole väga erinevad  pigem ilma konkurent , jah , aga ei ole väga tavaline , et inimene külmus tingimused . jah , aga seal ei olegi surnud külmumine , näiteks kui me vaatame neid kuumalained , külmalained , et siis on need , üks on see näiteks külmakaevustus , inimene külmub seal ära . aga kui näiteks sul on õues on külm , siis tähendab , et vanemas inimesel on tihti ka toas liiga külm või toas liigub  jah , no see on ka füsioloogilised uuringud , et inimesed pannakse siis külmakambritesse ja siis vaadatakse , kas neil vere koostis muutub , on ju . et see veri läheb siis näiteks paksemaks , kui on see külmalaine ja siis tal tekib ka sellest südame-veresuunaga käigus risk suureneb , on ju . kui sul on paksem veri veres , vaned on rohkem kokku tõmbunud , süda peab rohkem tööd tegema . südamehaiguste risk siis suureneb  inimeste haiguste risk on suurem , kui on väga külmav ja isegi seal on nagu ka erinevad muidugi . kui sul on siis see näiteks krooniline obstruktiivne kopsuhaigus , kus sa ei suuda hästi hingata , et siis ongi sul võib obstruktsioon tekkida ja sa ei saa hästi hingata , hingamisraskused . ja siis teine komponent on siis need viirushaigused . No, et kui on see krooniline obstruktiivne kopsuhaigus , et siis näed hästi külmad ilmad , nad valvavad
kui on viirushaigused, siis kui hästi külmad silmad naavad, et siis nagu kui ei ole need nii palju, siis on nagu natukene külmad silmad naavad. Ja siis ja põhistatistika järgi ma mäletan, aga pea 30% sormidest on siis talvel ja siis teistel aastaaegadel on siis noh, 25-25 päevaaegadel täpselt. Ja siis talvel on jah, see mõelmises suurem. Ma olen kunagi välja arvanud, et mitu protsentis talvel on. Aga meil on kohe saajad läbi saanud, et aitäh sulle veelkord selle loengu eest. Ja paneme loengu salvestuse üles loengusarja kodulehele. Ja järgmine loeng toimub järgmise nädala neljapäeval. Ja siis on meie külaliseks Õnne Kask, kes töötab Hendrikson ja Puust, on Tallinna ülikoolis ja Gröningeni ülikoolis. Ning ta räägib liikuvusuuringute koostamisest ja rakendamise praktikatest Eestis. Kohtumiseni järgmisel nädalal!